ফেন্সিং কৰিব আৰু বনানীকৰণ কৰিব, যাতে ভৱিষ্যতে কোনেও তাত দখল ল'ব নোৱাৰে। যিজন ব্যক্তিৰ পুলিচৰ গুলীচালনাত মৃত্যু হ'ল, কাউন্সিলে তেখেতক এটা চাকৰি দিব। ৰাজ্য চৰকাৰে অতিৰিক্তকৈ 10 লাখ টকাৰ ক্ষতিপূৰণ দিব। VGR, PGR মাটিত যিমান trade licence issue হৈছে, কাউন্সিলে আটাইবোৰ trade licence cancel কৰিব, যাতে কোনেও তাতে ইলিগেলি ভৱিষ্যতে ট্ৰেড লাইচেন্স ল'ব নোৱাৰে। ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলঙৰ VGR, PGRৰ মাটিক বাদ দিও বিভিন্ন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মাটিও মানুহে এনক্ৰ'চ কৰি থৈছে। Irrigation, soil conservation ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মাটিও এনক্ৰ'চ কৰি থৈছে। যিবিলাক ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মাটি এনক্ৰ'চ হৈ আছে, তাতে কাউন্সিলে এভিকশ্যন আৰম্ভ কৰিব। অহা 17 জানুৱাৰীত আমাৰ দ্বিতীয় লানি আলোচনা আৰম্ভ হ'ব। তেতিয়ালৈকে হাইকোৰ্টৰ পৰাও আমি এটা সুবিচাৰ পাম বুলি আশা কৰিছোঁ। এই আলোচনাখিনিৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলঙৰ কাউন্সিলৰ কেইবাখনো rules, conduct of election rules, land alienation rules আদি বিভিন্ন ৰুলছ ৰাজ্য চৰকাৰৰ বিচাৰাধীন হৈ আছে। এই ৰুলছ আৰু আইনবিলাকো ৰাজ্য চৰকাৰে সোনকালে অনুমোদন দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিব। আজি এই গোটেইখিনি আলোচনা হ'ল, আৰু বহুখিনি কথা আলোচনা কৰিব বাকী আছে। 16 বা 17 জানুৱাৰীত আমাৰ দ্বিতীয় লানি আলোচনা আৰম্ভ হ'ব। ছাৰ, যিটো হিংসাত্মক ঘটনা হৈছিলে, এইটো থাৰ্ড, তৃতীয় পক্ষ কোনোবা জড়িত আছে? চাওক, মই ইয়াতে তৃতীয় পক্ষ বা দ্বিতীয় পক্ষৰ কথা নকওঁ। এই গোটেই ঘটনাটোৰ লগত এইটো এনেকুৱা নহয় যে এইটো কিবা দুটা গোষ্ঠীৰ সংঘৰ্ষ। ইয়াৰ লগত বহুদিনীয়া অমীমাংসিত কিছু প্ৰশ্ন জড়িত হৈ আছিলে। যিকোনো কাৰণতে নহওক, ঘটনাটো ঘটিলে। আমাৰ উদ্দেশ্য হৈছে শান্তি ঘূৰাই অনা। সেইকাৰণে পুলিচেও যিজন জীৱন্তে জুইত অগ্নিদগ্ধ হৈ মৃত্যু হ'ল, সেই কেছটো ৰাখিব। বাকী যি কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে, পুলিচেও আমি জেনেৰেল এমনেষ্টি দি দিম, যাতে আমাৰ মাজত কোনো ভুল বুজাবুজি নাথাকে। আৰু ৰাজ্য চৰকাৰ, কাৰ্বি আংলং কাউন্সিল আৰু চিভিল ছ'চাইটি বা আন্দোলনকাৰী পক্ষ বা আন সকলো ৰাইজক লৈ আমি খেৰণিত শান্তি প্ৰতিষ্ঠা কৰিম, কাৰ্বি আংলঙত আমি শান্তি প্ৰতিষ্ঠা কৰিম। ছাৰ, কাৰ্বি আংলং ক'ত ক'ত ষ্টে অৰ্ডাৰ আছে, ছাৰ, কাৰ্বি আংলং মাটি? আজি গোটেই লিষ্টখিনি আমি দেখিছোঁ। গতিকে কেছটো 5 জানুৱাৰীত আমি হাইকোৰ্টত যাম, কিন্তু ক'ত ক'ত ষ্টে অৰ্ডাৰ আছে এই কথাটো আপোনালোকে কাউন্সিলৰ পৰা বুজিব, কিন্তু খেৰণিত ষ্টে অৰ্ডাৰ আছে। আচ্ছা, ছাৰ, বকলীয়া ইৰিগেশ্যন মাটিৰ লগত যিটো বকলীয়া ইৰিগেশ্যনত আমি এভিকশ্যন কৰিব লাগিব। সোনকালে হ'ব নে, ছাৰ? সোনকালে, আজি সিদ্ধান্ত হৈছে যে বকলীয়া ইৰিগেশ্যনত আমি সোনকালে এভিকশ্যন কৰিব লাগে। So what was the outcome of today's meeting? What were the topics? Today the outcome was that we have decided to move jointly before Guwahati High Court so that the entire VGR, PGR issue can be resolved immediately. We also decided to shift all offices from VGR, PGR area. We have also decided to fence all the vacant land immediately and start a afforestation drive in the vacant area. We have also decided to cancel trade license which were illegally issued in last 5 years. We have also decided to start eviction processes against the people who occupied different government land, including the irrigation offices in Bokolia. So, many decision has been taken. We will provide a job to the victim family. We will withdraw police cases. Many, many decision has been taken. And on 17 or 16 January, we will sit down again to resolve all other issues. So it was a fruitful discussion. According to me, the discussion is very good. For the first time, we come to know there is a issue with Karbi Anglong Council also. They have not filed the affidavit before High Court last 2 years. If they would have filed the affidavit, the matter could have been resolved by now. So I have directed council also to file affidavit before 5th January, so that uncertainty is removed. So today discussion is fruitful, and definitely the civil society will also talk to you, and I am hopeful that we will be able to resolve all the issue amicably. Some time is needed, but I am with the people of Karbi Anglong and we will resolve this thing through a process of discussion. So, মানে সময়মতে যদি কাউন্সিল এফিডেভিটখন দিলেহেঁতেন, তেতিয়াহ'লে সময়মতে এফিডেভিট দিয়াৰ প্ৰয়োজন আছিলে, কিন্তু কাউন্সিলে কৈছে আমাৰ লগত অৰিজিনেল নটিফিকেশ্যনখন নাই, ৰাইজে কৈছে আমাৰ লগত আছে। গতিকে মই কৈছোঁ যে আপোনালোক দুই পক্ষই বহি একেলগে এফিডেভিটখন বনাই দি দিয়ক। হ'ব? Sir, that's a council or the government will also I think whatever I need to say, I have said. But in this critical junction, if I say more, there will be problem. I think whatever I said, that should be good enough. You speak to the agitationists, they are coming. So the victim family will give one government job and 10 lakhs rupees. Tuliram da. Tuliram da. আপুনি 15 days. Lapen det pen isi kiri pon thu alamthe abangke, VGR along abang haladak abangke non amat eviction keklem aphan hadak abang notice piponpo. Lapen adunthu abangke, department chelen nukha non Bisarlang, Volongkom Aji, Borlangpher, Phelangpi along sericulture, soil conservation, lapen Borlangpher along ta soil conservation, lapen irrigation along lapen Kheroni Girls School along le lahai kadokave non immediate masi dak abangta within 7 days kali 15 days mo dak abangta eviction klem pondetpo, hala abangta kachesong akemang ating pensi, laso abangta dengponlo, kroiponlo. Lapen adunthu abangke, apran kedamdet abangphu aphan, hala aphan abangke, ahem asor atum aphan dak state government nang langponpo lapen adak hala family aphan abang, oreng var sai sakuri isi abang hala dak abang piponpo, langponpo. Lapen anke hala, lapen anpar abangke la Karbi Anglong along kaprek kaprek kesung do-an alang abang hala abangke kachingki kachethan abang hala abangke kedo, non tongsekot abangke kecheng pen kemang ateng. Council atum jongsi non eviction keklem abang jongsi sub judice pu jongsi dokok lang pare council pen kopima klem di klem.